Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal phungo nok ganani kaisa lichu buphango khachijak khe mankha khoroksa SDPO jawanni mang kwthwi. Bini mung Shekhar Nath. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha Kodamtola thanani police. Police ni khakamung saichung saichungno kotok sorowi thwikina o SDPO jawan hwnwi. Patimung Kodamtola thanani Sorospur amchaio. Swmai tangmani logi logino tangsalo puila kokchap pandao achukha hasteni kwtal montri sabha. Cabinet meeting o Dibango Jonok tei primitive bosongni lukurokni hamkraini bagwi scheme kwtal swnamjaknani naharjakha uansukmung. Swnamjaknai sak baithang State Health Policy tei IT Policy. Tangsalo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha montri Sushanta Chowdhury. South Tripura hangkorni border amchaio BSF ni samung humung bahai khe khlaijagwi tong. Abono chaitogwi nainani bagwi tangsal diporo Sabrum amchaio phai sokpaikha BSF ni IG Sumit Saran. Helicopter ni ongkhormani yagulo a salo Sabrum Anandapara ni BSF outpost o thangwi sogwikha BSF ni IG Sumit Saran. Hasteni montri okra wngwi barja naharmani yagulo tangsalo abono puila Udaipurni Tripureshwari mwtai nogo logi songbai mwtai rwnani thangkha montri okra Doctor Manik Saha. Matabari o mwtai rwbaimani yagulo montri okra Doctor Manik Saha sakha, Ek Tripura Shreshtha Tripura swnamnani bagwi Tripureshwari mwtaino narakha surimung hwnwi. Tangsalo amchaini lukurokni yago manjakha phekjaknai tablet tei drugs phalnai khoroknwi sikla. Borokni yago manjakha kwbangma marini brown sugar kotra. Paithago jai khe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Patimung Bilonia thanani Mahangiri Ashram amchaio. Tangsal diporo Jiraniani simi Agartala phaimani lama Chandrapur amchaio lahar patimungo kwlai thimrakjak bisi 14 umorni khoroksa sikla. Bini mung Manoj Das. Saichung saichungno bwskango tongnai khungsa Canter malkhungo thutai rwma bai patikha o lahar patimung. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsal phungo nok ganani kaisa lichu buphango khachijak khe mankha khoroksa SDPO jawanni mang kwthwi. Bini mung Shekhar Nath. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha Kodamtola thanani police. Police ni khakamung saichung saichungno kotok sorowi thwikina o SDPO jawan hwnwi. Patimung Kodamtola thanani Sorospur amchaio. Tangsal phungo Kodamtola thanani Sorospur amchaio nok ganani kaisa lichu buphango khachijak khe khoroksa SDPO jawanni mang kwthwi manmani patimungo uanama tei kwmamao kwlaikha Kodamtola thanani police no khobwi amchaini joto lukurok. Thwinai SDPO jawanni mung Shekhar Nath. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokphaikha Kodamtola thanani police. Police sokpaimani yagulo bini nogo mankha kaisa suicide note. Aro swijak kokti salo thanani malkhung alka staff rokno duty khlaimani thaio twlangwi rimani yagulo thanao kiphilwi tongmani jorao alka malkhung bai kisa huprejakmani thanani malkhung. Aboni yagulo thutaijak malkhungni driver bai bujakha Shekhar Nath mungwi o SDPO jawan. Aboni bagwi lachijagwi saichung saichungno sak muchungwi thwimani koktwma. Phiyaba soi kubui patimung tamo, abono twi chaitogwi naitungmungo ongkhorjak tabuk police. সকালবেলা খবর পাই যে এই থানার এই স্টাফ আমাদের ছিল, এসডিপিও ড্রাইভার শেখর নাথ, ও নাকি সুইসাইড করেছে বাড়িতে। ও বাড়ির নিচেই একটা পুকুরের পাশে একটা গাছের মধ্যে। তো এর সঙ্গে সঙ্গে আমরা পুলিশ গেলাম, গিয়ে দেখলাম যে এই মৃতদেহ। পরবর্তীতে আমরা মৃতদেহ এখান থেকে শিফটিং করে হসপিটালে নিয়ে গেছি মর্গে পোস্টমর্টম করার জন্য। এই ব্যাপারে আমরা একটা তদন্ত করে দেখছি ঘটনাটা কী হয়েছে। এখন ডেড বডিটা হসপিটাল মর্গে আছে, পোস্টমর্টম করার পরে এরপর আমরা নেক্সট পরবর্তীতে পদক্ষেপ নিয়ে যাব। Thwimani jora bini umor wngkha bisi 34. Shekhar Nath ni khoroksa bihik tei khoroknwi bwsarok tongmani koktwma. Postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha bini mangkwthwi. Bureau Report, Chini Khorang. Swmai tangmani logi logino tangsalo puila kokcha pandao achukha hasteni kwtal montri sabha. Cabinet meeting o Dibango Jonok tei primitive bosongni lukurokni hamkraini bagwi scheme kwtal swnamjaknani naharjakha uansukmung. Swnamjaknai sak baithang State Health Policy tei IT Policy. Tangsalo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha montri Sushanta Chowdhury. Koktisalo hasteni montri okra wngwi swmai tangkha Doctor Manik Saha. Montri okra swmai tangbaimani yagulo koktisal horo swnamjakha montri sabha. Aboni yagulo tangsalo swmai tangkha montri sabhani kwtal ojamarok. Swmai tangmani logi logino tangsalo kokcha pandao achukha hasteni kwtal montri sabha. Cabinet meeting o naharjakha dal bidal uansukmung tei scheme. Cabinet meeting paimani yagulo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi montri Sushanta Chowdhury saka, Cabinet meeting o kaibrwi berem twi salaikha koklam. Cabinet meeting o Dibango Jonok tei primitive bosongni lukurokni hamkraini bagwi scheme kwtal swnamjaknani naharjakha uansukmung. Abono twi bwskangni cabinet meeting o naharjaknai paithak uansukmung. Abo haikheno National Health Policy no naisingwi hasteo bo swnamjaknai kwtal health policy hwnwi uansukmung naharjakha. Phainai talnwi talthamni bisingo o health policy chol khlaijaknai. Abo haikheno talsani cabinet meeting o sak baithang hasteni IT policy swnamjaknani bagwi naharjakha uansukmung hwnwi. Health Policy 2017, সেই অনুযায়ী আমাদের রাজ্যেও state health policy তৈরি হবে। National health policy আমাদের ভারতবর্ষে সেখানে রয়েছে। ওই ন্যাশনাল হেলথ পলিসিকে অনুসরণ করে আমাদের রাজ্যেও হেলথ পলিসি তৈরি হবে। অর্থাৎ প্রতিটা স্বাস্থ্য কেন্দ্রে, PHC, primary health centre, CHC, যেটা community health centre, sub divisional hospital, district hospital, আমাদের যে referral hospital, GB, আমাদের যে আইজিএম রয়েছে, এই যে হাসপাতালগুলো রয়েছে এবং রাজ্যের টোটাল স্বাস্থ্য পরিষেবাকে উন্নয়নের জন্য ইতিমধ্যে আমাদের রাজ্যে বিপ্লব দেবজির নেতৃত্বেই, যিনি বিদায়ী মুখ্যমন্ত্রী, স্বাস্থ্য পরিষেবার একটা বিরাট পরিবর্তন এসেছে। Bypass surgery, open heart surgery থেকে শুরু করে ত্রিপুরা রাজ্যের যেগুলো বিগত দিনে সেগুলো ভাবাই যেত না, আজকে আমাদের রাজ্যে অনুষ্ঠিত হচ্ছে, আমাদের হাসপাতালগুলোতে অনুষ্ঠিত হচ্ছে। তাই আগামী দিনেও এই স্বাস্থ্য ব্যবস্থাকে আরো ঢেলে সাজিয়ে একটা শিখরে নিয়ে যেতে, উচ্চতায় নিয়ে যেতে আমাদের হেলথ পলিসি আমরা গ্রহণ করব এবং আগামী মাস দু তিনেকের মধ্যে সেই হেলথ পলিসি তার যাত্রা শুরু করবে। কিন্তু আজকে প্রাথমিকভাবে আজকের মিটিংয়ে এই হেলথ পলিসি নিয়ে বিস্তারিত আলোচনা করার কোনো সুযোগ ছিল না, কারণ ডেটা বা আমাদের পলিসি সম্পর্কিত ব্যবস্থাপনা সেখানে আমরা আলোচনা করতে পারিনি। আমাদের হেলথ পলিসি হবে আগামী 2 মাসের মধ্যে, সে বিষয় নিয়ে আজকে সিদ্ধান্ত গ্রহণ হয়েছে। Kokthum pandao Montri Sushanta Chowdhury teibo saka, hasteni kwcham Montri Okra Biplab Kumar Debni uansukmung bai tabukni Montri Okra Doctor Manik Sahani muchungmao a salni cabinet meeting o kaibrwi bechemno twi salaikha koklam hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. South Tripura hangkorni border amchaio BSF ni samung humung bahai khe khlaijagwi tong, abono chaitogwi nainani bagwi tangsal diporo Sabrum amchaio phai sokphaikha BSF ni IG Sumit Saran. Helicopter ni ongkhormani yagulo a salo Sabrum Anandapara ni BSF outpost o thangwi sogwikha BSF ni IG Sumit Saran. Bharat Bangladesh border amchaio duty khlainai BSF jawanrokni sakao uram uramno amchaini lukurokni bwkhaktwi kasawi phaio dalbidal koksilchamung. Abo hai koksilchamung phaimanirokno sokomornani logi logi international border amchaio phatar hani samung sitra khlainairokni samung humungno kasunani bagwi khlaijagwi tongo dalbidal chaitokmung. Abo hai dalbidal naharmung tei South Tripura hangkorni border amchaio BSF ni samung humung bahai khe khlaijagwi tong, abono chaitogwi nainani bagwi tangsal diporo Sabrum amchaio phai sokphaikha BSF ni IG Sumit Saran. Helicopter ni ongkhormani yagulo a salo Sabrum Anandapara ni BSF outpost o thangwi sogwikha BSF ni IG Sumit Saran. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni montri okra wngwi barja naharmani yagulo tangsalo abono puila Udaipurni Tripureshwari mwtai nogo logi songbai mwtai rwnani thangkha montri okra Doctor Manik Saha. Matabari o mwtai rwbaimani yagulo montri okra Doctor Manik Saha sakha, Ek Tripura Shrestho Tripura swnamnani bagwi Tripureshwari mwtaino narwkha surimung hwnwi. Koktisalo Tripura hasteni Chief Minister wngwi swmai tangmani yagulo tangsalni barja naharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Hasteni montri okra wngwi barja naharmani yagulo tangsalo abono puila Udaipurni Tripureshwari mwtai nogo logi songbai mwtai rwnani thangkha montri okra Doctor Manik Saha. A salo hasteni montri okrano lamjak songnani bagwi Matabari mwtai nogo kuthum laikha amchaini kwbangma tong kosong lukurok. A salo montri okra Doctor Manik Sahani logio thangkha montri Prosenjit Singha Roy, montri Rampada Jamatia, MLA Biplab Ghosh akosong. Matabari o mwtai rwbaimani yagulo montri okra Doctor Manik Saha sakha, Ek Tripura Shrestho Tripura swnamnani bagwi Tripureshwari mwtaino narwkha surimung hwnwi. শুভকামনা করেছি। এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার জন্য মার কাছে প্রার্থনা করেছি। যে কাজটা আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী যে কাজ হাতে নিয়েছিল, সেই কাজটাকে ত্বরান্বিত করা, মানুষের, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যেভাবে আমাদের সেন্ট্রালের সরকার উনি চালাচ্ছেন এবং যেভাবে মানুষের সেবায় উনি নিয়োজিত, ওনার যে চিন্তাভাবনা সেগুলো সাধারণ মানুষের কাছে পৌঁছানো এবং আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রীও সেই সেবায় নিয়োজিত ছিলেন, সেই কাজগুলোকে আরও বেশি করে যাতে কাজ করা যায় সেই বার্তাই আজকে আমি সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে দিতে চাই এবং সেই তার জন্য আমি আশীর্বাদ নিতে এসেছি। মা ত্রিপুরা সুন্দরী আশীর্বাদ নিয়ে আগামী দিনে ঠিকভাবে যেন কাজ করতে পারি, সেই আশা আকাঙ্ক্ষা রেখেই আমার কাজ শুরু হবে। তো নির্বাচনের আগে ভিশন ডকুমেন্টে দেওয়া সমস্ত প্রতিশ্রুতি কি পালন হবে? ভিশন ডকুমেন্ট সম্পর্কে আগেও আমি বলেছি যে অলরেডি আমাদের সরকার ভিশন ডকুমেন্টসের বাইরেও অনেক কাজ করেছে এবং ভিশন ডকুমেন্টসের আগেও আমাদের যে বিপ্লবজির সরকার ছিল, প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, উনিও বলেছেন যে প্রতিটি ভিশন ডকুমেন্টসের যা যা আছে সব কাজ, যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছে সব কাজ উনি করবেন। তো সেই কাজটাই আমি জাস্ট একটা ব্যাটন ওনার থেকে নিয়েছি, সেই ব্যাটন নিয়ে আমি আমার সামনের দিকে যাচ্ছি। আমার হাতেও সময় কম, কিন্তু এই সময়ের মধ্যে অবশ্যই আমরা যে যে ভিশন ডকুমেন্টসে যদি কোনো খামতি থাকে সেগুলো আমরা নিশ্চয়ই দেখব। সেগুলো সবাই মিলে আমার যে যারা আমাদের মন্ত্রী মণ্ডলে আর অন্যান্য যারা থাকবেন তাদেরকে নিয়ে, আমার এমএলএ সাহেবরা আছেন, সবাইকে নিয়ে, কার্যকর্তাদের নিয়ে আমরা সামনের দিকে অবশ্যই ভিশন ডকুমেন্টসের বিষয় নিয়ে কথাবার্তা বলবো এবং অবশ্যই সম্পূর্ণ করবো। A salo Matabari mwtai nogo mwtai rwbaimani yagulo bo srapsa jora romwi Matabari o tongkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo amchaini lukurokni yago manjakha phekjaknai tablet tei drugs phalnai khoroknwi sikla. Borokni yago manjakha kwbangma marini brown sugar kotra. Paithago jai khe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Patimung Bilonia thanani Mahangiri Ashram amchaio. Phekjaknai tablet tei drugs ni kobolmao kwlaiwi komornani phaising himjak tabuk hasteni sikla siklirok. Kwmajak o hasteni siklarokni thinang komornani phaising dophani laibuma tei sinimari. Boro thangwi sogwinai drugs chanai siklarokni thinang. Boro thangwi bathagwinai kephek manwi chanai o siklarokni tongkhorni lama. Abono twi khoroksa khoroknwi sinai nuknairokno karwi uansuknai kwrwi hasteni kebo uansukmung kaham uansuknai borokrok. Phiyaba swkangjak tabuk hasteni tongkosong lukurok. Drugs chanai tei phalnairokno naitugwi tikhlainani bagwi kwrak saktharmung naharjak kami amchaini tongkosong lukurok. Aboni bagwi tangsalo Bilonia Mahangiri Ashram amchaio amchaini lukurokni yago manjakha phekjaknai tablet tei drugs phalnai khoroknwi sikla. Khoroksani mung Kalu Nandi, tongthai Acharya Colony amchaio. Tei khoroksani mung Sumon Malakar, tongthai Saltila amchaio. Borokni yago mankha kwbangma marini brown sugar kotra. Amchaini lukurokni swngmungo borok sakha, Debojit Dottoni yago pai tubumani yagulo o brown sugar kotra Akash Malakarno rwinani bagwi tubumani hinwi. Kalu Nandi. বাড়ি কোন জায়গা? Acharya Colony. কিতা, এটি কিতা? এটি কিতা খাও? খাও নাকি এটি? নেশা করো? না স্যার, ওই তো পার করে দিবার লাগি কইছে, নদী পার করে দিতাম লাগি। কারে পার করে দিবার লাগি কইছে? ওই যারে পার করে দিতাম কইছে, হে পাকি যেত দি। এটার নাম কিতা? আকাশ নন্দী। এই আকাশ মালাকার। আচ্ছা, আনছে কোয়ান্তন? ওই দেবজিতের বাড়ি থেকে। দেবজিতে এত বিক্রি করে? হ্যাঁ, বিক্রি করে। বাবার নাম কিতা? বাবার নাম কিতা? ছোদ্দা না কিতা জানি। এতর বাড়ি কোন জায়গায়? এই তো কালকোটার লগে। আচ্ছা, তো তুমিও বেচো না কিতা, না খাও? কার বাবার নাম? তার নাম হইছে, অরিজিনাল নাম বিশ্বজিৎ তকা। তো তোমরা কতদিন ধরে এরকম চালাইতেছ? না, আমি আজকে আইছি আর এই, অনেক দিন হইছে, মিথ্যা কইস না। অনেক দিন এদিকে মিথ্যা কথা কইবি না। আজকে আবার, আজকে মিথ্যা কথা কইবি না, মিথ্যা কথা কইলে আবার ইতান করবো। মিথ্যা কথা কইবি না। অনেক দিন ধরে তোর বলা করা হইছে এদিকে। আমি আশ্রমে যাইও না। কোন আশ্রমে, কোন আশ্রমের থেকে ধরছো তোমরা? মোহনগিরি আশ্রমের থেকে ধরছো। নদীর ধারে উঠতে লাগছি আর। তোমরা কি, তোমরা বলে চুরি টুরিও করো? না স্যার। কি চুরি করো? আমি গাড়ি চালাই স্যার। গাড়ি চালাও। Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha Bilonia thanani police. Paithago jaikhe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. থানাতে টেলিফোনে খবর গেছে যে বিলোনিয়া মহাশ্মশানের কাছে দুইজন লোকেরে ড্রাগস সহ আটকে রেখেছে। তখন আমরা খবর পেয়ে সঙ্গে সঙ্গে আইছি, আইয়া দেখছি যে দুজন সঙ্গে প্রায় 15-20টা ব্রাউন সুগারের ছোটো ছোটো কোটা ভর্তি পাওয়া গেছে। আমি জিজ্ঞাসাবাদে দেখা গেল যে হেরাই আনছে, নিয়ে আইছে। এখন আমরা তাদের থানাত নিতেছেন না? থানাতে নিয়ে জিজ্ঞাসাবাদ চালাবে। জিজ্ঞাসাবাদ আমরা আইনগত যা ব্যবস্থা ব্যবস্থা নেবে। Borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitugwi naituknani samungo ongkhorjak tabuk Bilonia thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsal diporo Jirania ni simi Agartala phaimani lama Chandrapur amchaio lahar patimungo kwlai thimrakjak bisi 14 umorni khoroksa sikla. Bini mung Manoj Das. Saichung saichungno bwskango tongnai khungsa Canter malkhungo thutai rwma bai patikha o lahar patimung. Haino hai lahar patimungo kwlai thimrakjak bisi 14 umorni khoroksa sikla. Bini mung Manoj Das, tongthai Jirania amchaio. Patimungni yagulo logi logino Agartala GB sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. Koktwmao saimanjakha, tangsal diporo TR 01 AR 7844 marini khungsa scooty bai khe Jirania ni simi Agartala phaimani lama Chandrapur amchaio lahar patimungo kwlaikha bisi 14 umorni khoroksa sikla. Bini mung Manoj Das. Saichung saichungno bwskango tongnai khungsa Canter malkhungno thutai rwmani bai paithago patikha o lahar patimung. Abo bai Canter malkhungni tolao thangwi sogwikha scooty tei scooty chaloknai Manoj Das. Phiyaba kisijani bagwi katikha langma chonani. Patimungni yagulo logi logino Agartala GB sakhamnogo twlangwi thangkha bono fire service ni adongrok. আমরা কাছে খবর আসে, 112 আমরা ইয়ে আসে, আমরা কাছে খবর আসে, কল আসে, এরপর আমরা খবর পাইছি, তুরন্ত গেছি, আমরা রেস্কিউ করছি, আইএসএস শিফট করে দিছি। কোন জায়গাতে হয়েছিল ঘটনা? চন্দ্রপুর। আচ্ছা, কয়জন আহত হয়েছে? আমরা পাইছি তো একজনই পাইছি, ওখানে স্কুটি পড়ে রয়েছে। আচ্ছা। আমরা তো দরকার রেস্কিউ করে, করার পর শিফট করানো লাগে, বাঁচানো লাগে। কিভাবে হয়েছে আপনারা জানতে পারছেন? না, আমরা পাইছি না, খবর পাইছি, তুরন্ত গেছি আমরা, যেটা আমরা রেস্কিউ করছি, যে অ্যাক্সিডেন্ট পারসন, আমরা কর্তব্য হচ্ছে বাঁচানো। আচ্ছা, নাম পরিচয় পাওয়া গেছে? না, না। Belai doui scooty chalokmani bagwino patikha o lahar patimung hwnwi uansugo amchaini lukurok. Patimungni yagulo scooty malkhungno thanao twlangwi thangkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Akshaya Torsama Ter wngnai 26th April ni simi 7th May jora. Akshaya Tritiya ni bagwi lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Mega lucky draw o tongo chwng holongni necklace set, kwplai wngnani sep kaham. Aboni yagulo bo chwng holongni kanmanwini baino o flat 100% khaiklaimung, tai rangchakni kanmanwini baino o flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। Shyam Sundar company jewellers, Agartala, Khowai, Udaipur, Dharmanagar, Kolkata. Rwng swrwngmungno wngkha dophani bisma. Aboni bagwi bar swkang boys hostel tubui phaikha kami amchaini rwng swrwngnai chwrairokni bagwi. Kaisa kaham kuk swrwng tongthai nok. Oro rwng kwrwng phwrwngnairokni phwrwngmungni bisingtwi swrwngnai chwrairokno rwjago kaham phwrwngmung. Swrwngmungni logi logi oro tongo sport tei extra curricular activities ni sep. Oro tongo class 1 ni simi class 10 porwi tongnai swrwngnairokni bagwi swrwng tongthai sep. Admission narwkjagwi tongo. Admission naharnani paithak sal 10 May 2022. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Bar swkang Boys Hostel, Old Mandai, Tripura West. Contact number wngkha 8730039727, 8974757307 eba 8974442688. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal phungo nok ganani kaisa lichu buphango khachijak khe mankha khoroksa SDPO jawanni mang kwthwi. Bini mung Shekhar Nath. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha Kodamtola thanani police. Police ni khakamung saichung saichungno kotok sorowi thwikina o SDPO jawan hwnwi. Patimung Kodamtola thanani Sorospur amchaio. Swmai tangmani logi logino tangsalo puila kokchap pandao achukha hasteni kwtal montri sabha. Cabinet meeting o Dibango Jonok tei primitive bosongni lukurokni hamkraini bagwi scheme kwtal swnamjaknani naharjakha wansukmung. Swnamjaknai sak baithang State Health Policy tei IT Policy. Tangsalo Secretariat o kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha montri Sushanta Chowdhury. South Tripura hangkorni border amchaio BSF ni samung humung bahai khe khlaijagwi tong. Abono chaitogwi nainani bagwi tangsal diporo Sabrum amchaio phai sokphaikha BSF ni IG Sumit Saran. Helicopter ni ongkhormani yagulo a salo Sabrum Anandapara ni BSF outpost o thangwi sogwikha BSF ni IG Sumit Saran. Hasteni montri okra wngwi barja naharmani yagulo tangsalo abono puila Udaipurni Tripureshwari mwtai nogo logi songbai mwtai rwnani thangkha montri okra Doctor Manik Saha. Matabari o mwtai rwbaimani yagulo montri okra Doctor Manik Saha sakha, Ek Tripura Shreshtha Tripura swnamnani bagwi Tripureshwari mwtaino narwkha surimung hwnwi. Tangsalo amchaini lukurokni yago manjakha phekjaknai tablet tei drugs phalnai khoroknwi sikla. Borokni yago manjakha kwbangma marini brown sugar kotra. Paithago jai khe swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Patimung Bilonia thanani Mahangiri Ashram amchaio. Tangsal diporo Jirania ni simi Agartala phaimani lama Chandrapur amchaio lahar patimungo kwlai thwimrakjak bisi 14 umorni khoroksa sikla. Bini mung Manoj Das. Saichung saichungno bwskango tongnai khungsa Canter malkhungo thutai rwma bai patikha o lahar patimung. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo haste BJP ni bwkhaktwi hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Sahano yapharjakha borom. Haste BJP tangnogo luajijak borom yapharmani pandao khum yapharwi hasteni kwtal montri okrano lamjak sogwi naharkha haste BJP ni ojamarok. Swmai tangmani yagulo tangsalni simi hasteni montri okrani barja naharkha Doctor Manik Saha. Aboni bagwi BJP ni bwkhaktwi tangsalo hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Sahano yapharjakha borom. Haste BJP ni tangnogo luajijak borom yapharmani pandao khum yapharwi hasteni kwtal montri okrano lamjak sogwi naharkha haste BJP ni ojamarok. Manjakha haste BJP ni tangphang Tinku Roy, BJP ni General Secretary Kishore Barman no khobwi BJP kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum chini khorang. Haino hai sal kwthang kwthangno uskuti chalokjak khoroksa hamjwkni totrani saprowi twlangkha rangchakni chain. Phiyaba Mitali Mojumdar mungwi o hamjwk totrani chain sapromani ter manwi sikokrokni yakni segwi narwkha khaksa rangchakni chain. Patimung tang sal diporo Bishalgarh thanani bypass lahar amchaio. Haino hai Bishalgarh thana amchaio tei waisa totrani rangchakni chain saprokjakmani patimung. Tangsalo Agartala ni simi Udaipur kiphilmani lama Bishalgarh bypass laharo sokpaikheno patikha o patimung. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha Bishalgarh thanani police. Koktwmao saimanjakha, tangsal diporo samung paimani yagulo sak sakni uskuti bai khe Agartala ni simi nogo kiphilwi tongmani Mitali Mojumdar mungwi Udaipur amchaini khoroksa hamjwk. Phiyaba Bishalgarh bypass laharo sokpaikheno bike bai khe khoroknwi siklarok bini totrani rangchakni chain saprowi twlangmani koktwma. Phiyaba o hamjwk totrani chain sapromani ter manwi sikokrokni yakni segwi narwkha khaksa rangchakni chain. ঘটনাটা হচ্ছে, আমি উদয়পুর থেকে আগরতলা গেছিলাম একটা কাজে। তো আসার পথে এই ব্রিজটার কর্নারে আমার গলার মধ্যে থাবা দিয়ে আমার চেইনটা অর্ধেকটা নিয়ে যায়। কোন জায়গাতে এটা? এটা হচ্ছে আপনার ব্রিজটার এই কর্নারটা, লোকেশনটা তো আমি ঠিক কইতে পারলাম না। এটা কি বিশালগড় বাইপাসে? বিশালগড় বাইপাসে। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? আমার বাড়ি উদয়পুর। কোন সময় গেছিলেন? গেছিলাম আপনার বটতলাতে। আপনারা কি বাইক থেকে পড়ে গেছিলেন যখন হাতটা টান দিচ্ছে? না, আমি বাইক থেকে পড়ি নাই, মানে ওরা পিছন থেকে আমাকে ফলো করতেছিল, আমি কিন্তু বুঝি নাই। হ্যাঁ। এরপরে এমনভাবে থাবা দিছে পিছন দিয়ে, আমি চিৎকার করাতে আমার অর্ধেকটা হাতে নিয়ে নিছে। আচ্ছা। এরপরে অর্ধেকটা নিয়ে বাইক টান দিয়ে গেছে। বাইকের পিছা করলাম, কিন্তু বাইকটা কোন দিকে গেল নোটিশ করতে পারলাম না। বাইকে কজন ছিল? দুইজন ছিল, পেছনের জন অ্যাটাক করছে। পুলিশ আইছে? পুলিশ আইছে? হ্যাঁ, পুলিশ তো আমরা এখানে আসার পরে এখানে পাইলাম, ওদেরকে ইনফর্ম করলাম। আপনার নাম? আমার নাম মিতালি মজুমদার। Patimungni koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi Ashishni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. নমস্কার, আমি জয়তী। কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের 161তম জন্ম জয়ন্তী উপলক্ষে ত্রিপুরা সরকারের তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর আয়োজন করতে চলেছে একটি রবীন্দ্র যাপন, অর্থাৎ কবিপক্ষ উদযাপন পর্ব, যেটি অনুষ্ঠিত হতে চলেছে আগামী 8ই এবং 9ই মে 2022। এবং অনুষ্ঠানটি হতে চলেছে রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবন আগরতলাতে। তার মধ্যে 9 তারিখ আমি সঙ্গীত পরিবেশনের সুযোগ পেয়েছি। আপনাদের সকলের সামনে রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবন আগরতলাতে উপস্থিত থাকব সঙ্গীত নিয়ে, আমার রবীন্দ্রসঙ্গীতের ডালি নিয়ে আপনাদের সকলের সামনে। আপনারা সবাই উপস্থিত থাকবেন, আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল এবং সবাই পাশে থাকবেন, সঙ্গে থাকবেন, এই প্রার্থনাই রাখি। নমস্কার বন্ধুরা, ত্রিপুরা তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর আয়োজিত রবীন্দ্র জন্ম তিথিতে আগামী 9 মে আমি উপস্থিত থাকছি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের গান নিয়ে। অনুষ্ঠানটি অনুষ্ঠিত হবে ত্রিপুরা রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনে এবং সেখানে আমার সঙ্গেও আরও অনেক শিল্পীরা থাকছেন, কলকাতা থেকে জয়তী চক্রবর্তী থাকছেন। আপনারা সকলে নিশ্চয়ই আসবেন এবং অনুষ্ঠানটিকে সফল করে তুলবেন। এই বছরটা রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের 161তম জন্ম শতবার্ষিকী। তাই দেখা হচ্ছে আগামী 9 মে সন্ধ্যেবেলা। নমস্কার। কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের 161তম জন্মদিন উপলক্ষে আগামী 8 এবং 9 তারিখ ত্রিপুরা সরকারের তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তরের উদ্যোগে দুদিনব্যাপী রবীন্দ্র শতবার্ষিকী হলে যে উৎসবের আয়োজন করা হয়েছে, আমি 9 তারিখ, 9 মে তাতে উপস্থিত থাকছি। আপনারা সকলে আসুন, এই অনুষ্ঠানে আপনাদেরকে সাদর আমন্ত্রণ জানাই। আমি দেবেশ ঠাকুর। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে, বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। কি করছো? এই ভাবছি আমাদের internet service provider change করব। মাসে মাসে এত টাকা খরচ যাচ্ছে, নেটের স্পিড অত্যন্ত কম, সমস্যা হলেই বারবার টোল ফ্রিতে ফোন করো। আর সানডেজ, সানডেজে তো আরোই ঝামেলা। তাহলে কি করবে? দেখছি। দেখো দেখো, বালাজি ডিজিকম আমাদের আগরতলা শহরে প্রথমবার নিয়েছে free broadband concept. কি করে সম্ভব? সেটাই তো। এছাড়াও dedicated support app to track and attend every complaint within 2 hours. Service on Sundays. Wow, চলো একটা কল করে জেনে নিই। এক্ষুনি করো। বালাজি ডিজিকম আগরতলা শহরের প্রথম broadband service provider, যারা নিয়ে এসছে free broadband concept, মানে সারা মাস super high speed unlimited internet, তাও আবার ফ্রিতে। আপনি কিসের জন্য ওয়েট করছেন? আজই আনুন বালাজি ডিজিকমের ব্রডব্যান্ড কানেকশন আর পান সাশ্রয়ের চাবি। It's unlimited and free. কি করে সম্ভব জানতে আজই কল করুন 8794444405 এই নাম্বারে। Rwng swrwngmungno wngkha dophani bisma. Aboni bagwi bar swkang boys hostel tubui phaikha kami amchaini rwng swrwngnai chwrairokni bagwi kaisa kaham kuk swrwng tongthai nok. Oro rwng kwrwng phwrwngnairokni phwrwngmungni bisingtwi swrwngnai chwrairokno rwjago kaham phwrwngmung. Swrwngmungni logi logi oro tongo sport tei extra curricular activities ni sep. Oro tongo class 1 ni simi class 10 pori tongnai swrwngnairokni bagwi swrwng tongthai sep. Admission narakjagwi tongo. Admission naharnani paithak sal 10 May 2022. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Barswkang Boys Hostel, Old Mandai, Tripura West. Contact number wngkha 8730039727, 8974757307 eba 8974442688. সফল কনসাইনমেন্ট, বাধা বিপত্তিহীন ইন্টারনেট পরিষেবা, গত এক বছরে পদোন্নতি আর বাড়িতে বসেই আরাম করে কাজ। ভাবছেন অসম্ভব? সম্ভব, যদি আপনি ফ্যাবনেট উপভোক্তা হন। ফ্যাবনেট। ফ্যাবনেট ভারতের প্রথম internet service provider, যাদের রয়েছে অসংখ্য operator, local business partners সারা ভারতে, সাথে অসংখ্য স্যাটিসফাইড কাস্টমার দেশের প্রতি কোণায়, এবং তারা তাদের নেটওয়ার্ক কভারেজের সীমা বৃদ্ধি করছে প্রতিদিন। বিশদে জানতে আজই ভিজিট করুন আমাদের ওয়েবসাইট www.fabnet.in অথবা আমাদের ফলো করুন ফেসবুক, ইনস্টাগ্রাম এবং টুইটারে। Call us on 03340930000. Successful consignment, internet बिना किसी रुकावट के, प्रमोशन पिछले एक साल में और घर बैठ के आराम से काम करें। असंभव है ना? संभव है, जब आप फैबनेट के उपभोक्ता हो। फैबनेट देश का एक नया internet service provider है, जिसके हैं सैकड़ों local business partner और ऑपरेटर पूरे देश भर में। साथ ही साथ हजारों संतुष्ट कस्टमर। इनकी नेटवर्क कवरेज दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। अधिक जानकारी के लिए हमारे वेबसाइट www.fabnet.in पर विजिट करें या फिर हमें फॉलो करें Facebook, Twitter and Instagram पे। Call us on 03340930000. अरे, केबल वाले चाचू। अरे हाँ, इनके केबल वाले चाचू किधर है? राहुल, जरा इनके केबल वाले चाचू को बुला करके लाना, जल्दी। आप यहाँ खड़े होकर फूल सजा रहे हो, सब आपका वहाँ बैठकर इंतजार कर रहे हैं। पर ये तो फैमिली फोटोग्राफ है ना? अरे, फैमिली फोटोग्राफ है, इसीलिए तो तुमको बुला रहे हैं। आओ, जल्दी करो, जल्दी, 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 जल्दी। शाबाश। कुछ रिश्तों के बिना हम सब अधूरे हैं। जीटीपीएल, कनेक्शन दिल से। ওকে ডক্টর। কি হলো, এত টেন্সড কেন? কিছু না, বাবার ওষুধ, মেডিকেল টেস্ট সব মিলিয়ে মেডিকেল এক্সপেন্সেস যা বাড়ছে, তাতে মনে হয় স্যালারির পুরোটাই এতেই বেরিয়ে যাবে। শুধু স্মার্টফোন ব্যবহার করলেই কিন্তু স্মার্ট হওয়া যায় না। একটু স্মার্ট হও, একে কাজে লাগাও। www.hereby.in, এখানে নিজের প্রেসক্রিপশনটা আপলোড করো। তাতে কি হবে? তাতে যে কোনো ব্র্যান্ডের জেনুইন ওষুধ এবং দেশের যে কোনো নামি দামি ডায়াগনস্টিক সেন্টারে পরীক্ষা নিরীক্ষার সুবিধা পেয়ে যাও। তার উপরে